Воткакарысь Ева Стрелкова туж сюлмаське картонлэсь лэсьтэм мунёез понна. «Усто киуж» номинацие со нырысьсэ пыриське. Нош кырӟаны дышемын ни, соин ик «Усто художественной номер» номинациын вормисе но потыны малпаське. Мыным кельшиз ваньмыз. Ваньмыз чебер лэсьтэмын. Ваньмыз чебер лэсьтэмын. Самой зол кельшиз сяська. Бисерысь-а? Да. Мар гинэ уг быгато лэсьтыны туала пиналъёс: ыльнянен суредъёс, пеноплекслэсь сяськаос, бисерысь пунэмъёс. Кыӵе гинэ материалэз ужазы уг куто. Дунъясьёс, чеберлыко киужъёсъя йӧскалык центрысь ӧнерчиос, котькуд ужлэсь лэсьтон дырзэ, аспӧртэмлыко малпанзэ, чеберлыксэ лыдэ басьтӥзы. Чебер ужзы пӧрме ке, соослэн пыриськемзы потэ, возьматэмзы потэ ужзэс. Озьы ик газетэз лыдӟисьёс пӧлын тросэз мылкыд каризы ас быгатонлыкъёссэс сцена вылын возьматыны. Кырӟазы, эктӥзы, пичияк сценкаос но возьматӥзы. Туннэ художественной номере тросэз лыктыны быгатӥллямтэ, малы ке шуоно, дышетӥсьёс, директоръёс, кинлэн контрольной ужъёссы пуктэмын, кинлэн урокъёсысьтызы лэзиллямтэ, но кӧня лыктӥзы, ми солы но шумпотӥськом. Пӧраськыны, киужъёс лэсьтыны, кырӟаны-эктыны быгатонлыкъёссы котькуд нылпилэн пусъемын вал дуно кагазэн но синпель кузьымен. Али школаосын туж куро портфолио, и тӥни та, именно вот та каронъёс, сертификатъёс, дипломъёс соос понна туж ценной бумага. Чеберлыко киужъёсъя центрысь ӧнерчиос люкаськем пиналъёслы юртазы экскурсия ортчытӥзы. Тодматӥзы асьсэ ужъёсынызы. Гуртысь лыктэм пиналъёслы со туж тунсыко вал. Озьы «Ӟечбур» газет луонлык сётӥз усточиосын но тодматскыны. Тыршиськомы редакциын ортчытытэк сюлэмъёсазы кӧня ке но тылгизьы пазьгон вылысь, мед шумпотозы пиналъёс, тодазы мед ваёз та ужрадэ шуыса. «Ӟечбур» газетысь «Операция Ы» вожвылъяськонлэн йылпумъянэз эшшо одӥг «Операция Ы» нимлы пӧрмиз кадь. Уго пиналъёс татын ог-огенызы тодматскизы, эшъяськизы, шулдыръяськизы. Ольга Ардашева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.